Tervitus kõigile, tere tulemas selle spordihalli, kus täna esimeses poolfinaalis kohtuvad oma vahel Bunker Partner ja Tartu Ravens. See on esimene kahest poolfinaalist ja futsalimängud jõudsid otsustavast Skartsep 26, Eduard Disjatski ja Jagnor Jak. Ja Marek Naal läheb tagumisele postele, Denis Nukov ja esimene ravära, Rene Koltsar päästastub. Aga siin löögini ei jõua veel, Skartsep. Söötis Jätskele vastab põrani merge ja jääb ära! 1-0 56. sekundil Eduard Disjatski. Ma ei tea, kas bunkeri mängijad ei tea, et Disjatskil on väga hea vast. Lisaks on puudu Tšalo. Peaaegu esimene nelik on peal Eduard Disjatski ikkagi ja Mark Boskin jälle tirju. Ja Tartul on... Vasaku jalgne saali jalgpallis on nagu... kulda väärt inimene, sest neid on nagu vähem, oleks nagu väga lihtne. Et Ravens on kogu aeg küljes, paha ei jää. Ja jälle, kohe kui ütleb, keegi jääb paha. Just praegu jah, väike ebakõla. Ja minu arust Raul Rebane oli see mängija, kes magas paha nuukot. Ja väga ohtlik moment oligi. No, Disjatski. Maksim Babjak tundus, et veel Igor Vassiljev, jah, kohtade vahetus Vnukovile, aga Kartsep jõudi. Lõikab vahelt praegu Raul Rebane, sööd Tüüninile, veel üks võimalus ja Mark Boskin praegu. Oma ülesannete kõrgusel ei ole sõnu. Ja Raul Rebane ka kautas palli, kaks ühe vastu, Denis Nukov vasaku jalaga! Ja see kord Rene Koltsaril ei õnnestunud oma meeskonda päästa ja 2-1 bunker läheb ette. 7-29 mängida ja mäng Mark. Väravas on veel erilisem mees. Eesti saali jalgpalli legend. Vaatame! Ja 2-2! Sai noor mängija survega ilusti hakkama ja lööb 2-2 ja 1-18 mängida. Nagu papi naed. See oli ikka nii kiiresti sees, et isegi Mark Boskin ei saa midagi teha. Jah, legend. Ja. Legendilisema ja Raul rahulikult ootab lõpuni ja sireen ja vile, mis tähendab, ma ei tea, kuhu pealtvaatajad lähevad. Parema jalgne mängija ikkagi. Ja nüüd ta läheb mööda joont ja löö kui sööd. Rene Koltsar ei eksi ja nurga löök ja mängida 18 sekorda eksis ka. Ja jälle Mark Boskin pikka söödud Nukovile ja esimesel tegelikult 24. sekundil Denis Nukov lööb kolmanda värava. Tribüünid aplausiga võtavad vastu väravad trummidega. Kida kiirustas natuke. Vassiljev sööd Černeile ja Koltsar päästab. Jaks otsas. Võimalt tundub, aga noh, see mäng ei ole veel läbi. Ja neljas värav. Mark Kolosov lõub neljanda värava ja teine oleselt mäng on tehtud. 1.50 mängu lõpuni ja muidugi tuleb lendav värava peale praegu. Üritavad Denis Nukov, Rene Koltsari vastu. Lööb ja 5-2. Denis Nukovilt kolm väravat täna. Kolm väravat ja pealtvaatajad hakkavad. Ja vaatame, kuhu lööb Denis praegu. Samasse kohta, enam-vähem samasse kohta tahtis lüüa. Küllaltki võrdne mäng, lihtsalt mingid kaalukaustad ühele poole ära. Ja mäng on lõppenud 5-2 numbrit tablool. Ja nagu ma ütlesin, järgmisel kolmapäeval on mäng lähte spordihoones.